Sinzokwibagira imbabazi zawe, urukundo rwawe. Wagize neza, wampaye amazi mu bugaragwa. Sinzibagirwa, wagize neza. Aka kana k'agakobwa karampezagiye, na jewe ndagashira ibi bitanu ndagahezagire. Wabonye ko amuhaye Paul? Nanjye ndabibonye kubera ko twataduhaye. Indira, ndakwereka ko nikorera. Muriko mupiki Ninshi aya mahera wamuha yase kuduhako ni kubera iki? None je ntiwayahejewe jenye ni 5000, ubona vyodukwiye? Nanaguze ibiyoba, ntitwabisangira twese, ntitweko turasaduka twese turi. Onye nico bagicoreye kitazi no kuririmba. Ngo baruga mu makontresa gusa. Hari bi orogame gusa. Je numva ivyo mutobipfa, je nahaye uwampezagi. None atatubonye yari kuririmba gute? Kandi je namwigishije n'irya ndirimbo. Nimudukureho umwe wese n'icesi. Ndibira urakoze. Urazi ijoro nazindutse nja gusenga, wahamanaye kubura amacesi. Ico kirofanana ushatse kuvuga ko rero twebwe tudasenga? Mwariko muraterana natwe akajagari, mwe muriko muradutera. Mwebwe umuntu ariryamye ariruhukiye, namwe induru. Mwe ibyo mwe mubikura hehe? Mwebwe iyo nduru muriko murazana niyiki? Mwe mwararetswe mwebwe, eh? Jewe uyu muntu yamezagije udufaranga namuryoheye, ndiko ndaririmba, aba nabo bashaka kutunsahura. None ko turirimbana n'aba bose, yayamuhaye wenyene aca ashaka kuyarya wenyene. Uvuze ngo nuya yaguhaye. None wenda kubaza, wowe urashobora guha umuntu umwe mu mugwi wose bariko bararirimba, kubera ko utabahaye bose? Cankwe upfume uha nka pasiteri uti urampera abaririmbyi banwa agafanta, ugaca ushaka guha umwe? We ntumva we ko wateranije? Je mbona nagize nk'uko abandi bagira, abandi ntibaha bose, baha uwabahezagiye. None abantu mwabaye gute? Umviriza, kirazira guha umwe we hakorare yose, kuko baba bari kumwe bose n'umugwi bose, baba bari kumwe barafashanya. Kubera ko uza guha umwe, ha bose hama basangira ku gafana, apana guha umwe gusa. We ntiwaranga uko byari bateranije, bariko bafatana mu mashati bagwana. Kubera ko udashobora guha bose bakaja hamwe bagasangira agafana, cyangwa yambara ico ugomba kubagurira, bagurire batane muhira barye, kuko bose bahezaga ishengero bose. Nico nicumvikana, eh? Mbega mbe yari yabahaye angahe? Yamuhaye Paul. Je yampaye iporo gusa he. Eh? Yamuhaye Yampaye Paul. iporo. Yaguhaye 500? Eh, ari umwe. Okay, umviriza, je ngoma nje ndabaha amafaranga. Muri bangahe? Muri bangahe mbere? 10. Muri 10. Ngoma he ndabaha ibyo 10,000, muce muje ahantu umwe wese anywa ifanta imwe imwe. Mbi ifanta n'1000? Sawa. 1000. Eh, sawa. Hama umviriza, ndababwira ikintu kimwe: ntimuzohore mugwana mupfa uburofa, ibyo ni ibintu bisanzwe. Urya yahezagiwe n'abantu, nawe uzohezagirwa n'Imana. Ivy'Imana, Imana irakora. Ivy'abantu birekera abantu, hama ivy'Imana mubirekera Imana. Ibyo mutazoronkera aha mw'isi muzobironkera mw'ijuru. Mugiyo ngeso nayo yo guhezagira umuntu umwe ukareka bose, iyo mwari mukwiye kuyihagarika. Murabyumva namwe, ivyo si byo, ico kirumvikana. Baramukije cyane abariko baradukurikirana. Yego, abatanzi nyitwa Irumva Krista canke kwihangana canke Mama Breni, byose. Impamvu filime kwihangana itariko irakinwa muri uyu mwanya ni kumvo z'amagara yanje yankitse, naragwaye, niyo mpamvu itariko irabandanya. Ku buryo rero nagwaye cyane, basi ubwa mbere nkigwara nabifatanye ne nk'ibintu bisanzwe nko gufyina, bwa mu nyuma byaje gukomera. Byaho bishikanye nja kwivuza. Nabanje kwivuza ini Gitega, hama nivuje Igitega biranka, bandungika i Bujumbura. I Bujumbura naho bikomeza kwanka, baca bandungika mu Rwanda. Ariko rero uburyo ntibwanyoroheye, bwabaye bwinshi bwinshi cyane, ari nayo mpamvu ibyo mu Rwanda naciye bandaretse. Ego, saba abakunzi badukurikirana, abafana, yuko mwodufasha gusenga, kuko ibintu by'indwara nyene kenshi bituma akazi gahagarara. Abipfuza kumfasha mu buryo bw'amasengesho no ku buryo bugaragara bw'amafaranga basabye, WhatsApp murashobora kundondera 79 353 019, hama Lumitel ni 65 169 633. Yego, aho murashobora kundonka byoroshe. Murakoze. Hariho abantu bumva bosengera umuntu barinze kuvugana nabo. Inimero yanje niyo nyene, urashobora kuyindonkako, nta ngorane, kandi unyandikiye je ndakwishura. Yego, nivyo. Hama ibindi bikorwa nibaza ko bizobandanya. Mubonyeyo muri iyi minsi ntariko ndaboneka cyane, ntimuzoce mwibaza ngo nukuheba akazi, ni kumvo z'ayo magara yanje bikigoranye. Ego. Wipfuza kumushigikira mu buryo bw'amasengesho canke mu buryo bugaragara, mwumvise nimero ya Lumicash, niyo muzomwironderera mwebwe nyene muganire. Ku by'ukuri hasabwa amafaranga menshi. Urumva bamurungitse mu Rwanda, ariko bimusaba amafaranga menshi cyane. Nko ku bakunzi biwe basanzwe mumukunda ku ifilime ahora bakinira, murahawe kaze tumushigikire kugira ngo iyo ngwara yiwe ishobore gukira. Ni ingwara ikomeye cyane, nubwo atayivuze, nibaza yuko uzomutelefona azobibabwira neza. Murakoze.